أوجدا من نوره نورا به عم الهدى سبق العالم في الوجود بأسرها فالكل في الحقيقة مبتدأ والصلاة والسلام على خير الأنبياء سيدنا مولانا محمد ومن تبع هدى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du, yang kita hormati, kita ta'zimkan bersama-sama keturunan-keturunan daripada Nabi kita Muhammad SAW, ulama-ulama Allah, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat kita, hadirin dan hadirat yang berhadir pada hari ini, yang itu dalam rangka acara mengabulkan hajat daripada saruan dan undangan saudara kita untuk acara haul dan juga sekaligus diisi dengan acara peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelumnya ulun ampun maaf kepada pian berataan menyita waktu sedikit yang seharusnya mungkin kita sudah membaca doa, makanan, cuma karena ada hajat daripada Ahlul Bait minta isikan acara pada siang hari ini, maka ulun dengan sangat memohon dan meminta maaf kepada pian berataan untuk menyita waktu pian sedikit mendengarkan sebahagian singkat daripada riwayat hidup Nabi kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan dengan ini menambahlah kecintaan kita, meningkatkanlah rasa sayang kita kepada Nabi Muhammad SAW. Maka dengan jembatan rasa cinta dan sayang itu kita akan mudah memutabaahi, mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada Ahlul Bait yang mempercayakan kepada diri ulang untuk mengisikan acara ala kadarnya pada pagi hari ini, yaitu hari Jumat, hari keberkahan kita, hari raya umat Islam. Mudah-mudahan kita khususnya yang berhadir di tempat ini, dosa kita, dosa ibu bapa kita, seluruh keluarga kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan kedepannya mudah-mudahan kita menjadi orang yang lebih baik, orang yang sering beristighfar, orang yang selalu mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Cerita Nabi Muhammad SAW tidak asing di telinga kita. Sudah beberapa kita mendengarkan ceramah-ceramah agama daripada tuan-tuan guru yang berlain-lainan. Ada datang dari jauh, ada datang dari nang Parak, ada juga nang Anom, ada juga nang Tuha, ada nang Piral, ada nang Kadepiral. Semua menceritakan tentang sejarah hidup Nabi Muhammad SAW. Dan diceritakan sejarah hidup itu bukan saja untuk diceritakan, tapi lebih gamblangnya lagi adalah untuk kita ikuti, kita contoh daripada hidup beliau, agar kita ini mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an mengatakan, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakan olehmu wahai Muhammad, jika engkau cinta kepada Allah, umpati Nabi Muhammad. Nah, jadi mau umpati Nabi Muhammad itu salah satu bukti bahwa Allah cinta kepada orang yang mengikuti Nabi Muhammad SAW dalam sunnah-sunnah beliau. Nah, selain daripada mendapatkan cinta Allah, wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah mengampuni dosa-dosa orang tersebut yang mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW. Nah, mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun hormati, kita termasuk umat Nabi yang mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW. Kita sering mendengar bagaimana cerita Nabi Muhammad SAW waktu dilahirkan, kemudian dalam keadaan kanak-kanak, kemudian dalam keadaan remaja, dan kemudian dewasa. Setelah itu menjadilah Nabi Muhammad ini sampai pada puncak umurnya, yaitu diangkat menjadi Rasulullah SAW. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sedikit ulun ceritakan bagaimana Nabi Muhammad dalam dakwah
ketika diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi Rasulullah. Ad-da'watu sirran faqama alaihi salam bil amri wa da'a li ibadatillah aqwaman jufatan la dina lahum. Rasulullah melaksanakan perintah Allah, yaitu mengajak orang untuk menyembah Allah, untuk beribadah kepada Allah. Siapa yang dibawai Nabi? Aqwaman jufatan ladina lahum. Satu kaum, satu masyarakat yang keras kepala, yang kada isi agama. Jadi pian kau membayangkan nang di situ orangnya jamaah, kelompoknya kadada agama dan keras kepala. Pian kau membayangkan ngalih luar biasa membawai orang nang keras kepala. Orang membawai baik kawan kita. Terkadang kita nih bisa menyahuti orang, kita kada sakubur juga aja. Kita kada saluang liang lahat juga. Umat jangan, amun ada orang menasihati kita berterima kasih. Andaikan kita kada mau memakai nasihat orang, paling minim lah jangan menyahuti nang kasar lawan orang. Orang sayang lawan kita. Nabi yang kau membayangkan Nabi Muhammad diutus kepada satu jamaah masyarakat nang di situ berataan keras kepala lawan kada beragama. Pian kedusa di masyarakat, di rumah aja bisa anak berapa umpama? Ya taruhlah berdua. Nang saikung keras kepala, pian kayak apa memanasihati? Disuruh mandi kada mau, disuruh belajar inya buka. Kayak apa yang menghadapi nang saikung ini dah. Apalagi di masyarakat lapahnya Nabi Muhammad kita ini. Nah maka oleh sebab itu ambil pelajaran betapa Rasulullah itu adalah memperjuangkan kita agar selamat di dunia dan di akhirat. Maka ada nyaman-nyaman ngalih Tuhannya. Nah diceritakan hal ini supaya kita ini ada pikir, ada tembus ke dalam hati agar kita ini maras kepada Nabi Muhammad. Namun Nabi Muhammadnya andaikan orang kada masuk Islam, andaikan orang kada menurut Islam, kada apa. Cuma kita ini ada pikir bagaimana orang yang berbuat baik perlukah kita jahati? Jangan jasidena. Illa ayasjudu li asnamin la tanfa'u wa la tadurru. Yang orang-orang di situ nang Nabi diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala nang disembahnya berhala yang kada bisa memberi manfaat dan kada bisa memberi mudarat. Nah kemudian orang-orang tersebut adalah mengikuti nenek moyang mereka, walaisa indahum min makarimil akhlaq. Bahkan mereka itu kada delalu besi akhlak nang bagus. Lawan orang hidup model nang kaya, hidup di tengah hutan, siapa nang harat itu manang, kada delalu berakhlak. Siapa nang jagau itu manang, siapa nang harat itu nang tak ke atas. Nabi diutus Allah kasih itu. Nah kemudian wa huwa alladhi kathiran makana saban fil gharati wal hurub wa ihraqid dima faja'ahum Rasulullah bima la ya'rifuna. Bahkan karena oleh tadi hidup nang kaya di dalam hutan, siapa nang harat itu menang, siapa nang jagau itu di atas, akhirnya lah terjadi perkelahian. Bilang saban hari ini ada terus orang berkelahi dikarenakan sama-sama keras kepala dan siapa nang harat itu menang. Jadi di kampung tuh ya Allah karim, mudahan kampung kita diturunkan Allah kasih sayang. Mudahan kita berisi hati kasih sayang. Jangan wan orang kadepurunan leh. Mun kita nih hendak berapapun orang kadepurun tuh karena kasih sayang. Tapi pian mun sudah kasih sayang itu nak kada diturunkan Allah ke dalam hati seseorang. Amun jadi pemimpin pian umat percaya kada malas kasihan lawan anak buah. Ini kita doakan ulun nih beberapa waktu nih selalu melihat sosial media, sosmed di orang ini, melihat pian dang sanak kita nang di Rempang sana, kada dinang kancur jadi yang ngaupang lawan saurang. Cuma kasihan aja melihat hendak digusur orang, dialih orang pada kampung karena kampung sudah diapai-apai orang.
oleh-oleh nang asing-asing itu umay maras melihat umpat Fatihah barang kita kada kau membantu lawan duit, kada kawan membantu lawan bemasak dan lain sebagainya. UAS yang terkenal UAS Ustadz Abdul Somad itu hendak dipenjara orang dikarenakan maulah makanan memakani orang nang demo itu. Kasihan jelek orang di sana dan sana kita orang Islam orang Melayu. Kita kau membayangkan daerah kita nih, nang ibak Cina nih, banyak lagi Cina sih. Orang tadi bermandak tuh di pabrik Cina tuh lawas bisnya bermandak. Omak gair juga kita. Itu Cile punya kampung kita nih digusurnya kemana kita pindah. Nah itu membayangkan angka itu nah. Punya kita kada terjadi di kita ya kada apa. Cuma orang-orang yang mengalami itu mamaras. Kenapa? Perhatian orang-orang yang sudah jadi pemimpin kada sayang masyarakat. Kada peduli orang begawi apa, kemana harus bercari. Kada diperdulikan. Akhirnya semau-maunya. Yang penting kita nyaman, orang nggak rasa sakit. Nah jadi mudah-mudahan kita jangan sampai diturunkan Allah diandaki Tuhan sifat keras kepala ini. Karena hidup kada nyaman dan kada menyamani orang. Faja'a Rasulullah bima la ya'rifuna, maka di saat itulah datang Nabi Muhammad membawa agama yang mereka tidak pernah mengenali agama itu. Datang Nabi kita ini fadul uqulis salimah badaru ila tasdiq wa khala'al auzan. Orang-orang yang mempunyai akal yang benar, akal yang selamat, mereka langsung umpat Nabi. Itu orang-orang yang berisi akal yang cerdas yang selamat langsung umpat Nabi Muhammad SAW dan meninggalkan menyembah berhala. Tapi lebih banyak orang yang kada umpat ketimbang umpat. Itu kebaikan kayak itu nancak punya kebaikan itu kadang-kadang tak banyak orang kada umpat ketimbang nang umpat. Nah, waman a'mat hurriyasa adbara wastakbara. Adapun orang-orang yang sudah buta mata hatinya oleh pangkat kedudukan, nya kada mau umpat Nabi, nya berpaling bahkan memusuhi kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah maka orang-orang yang pertama diberi cahaya ilahi oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu yang pertama dari pihak perempuan yang mengikuti Nabi Muhammad SAW adalah mama kita Sayyidatuna Khadijah. Saat orang-orang kada mau umpati Nabi, sidin pertama-tama beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Maka dengan imannya Sayyidatuna Khadijah ini, ringanlah beban yang ada pada Nabi Muhammad SAW. Dan dari pihak pemuda pada waktu itu nang umpat Nabi adalah wa Ali bin Abi Thalib ibni ammihi, yaitu Abu Talib berisi anak yang bengaran Sayyidina Ali. Abu Talib ini badang sanak lawan Abdullah abah Nabi dan sanak saumas abah. Berarti sapupu oleh Nabi. Nah itu nang umpat Nabi Muhammad SAW. Nah maka Sayyidina Ali ini adalah wa kana muqiman indahu yut'imuhu wa yasqih wa yaqumu bi amrih li anna Quraisyan kanu qad asabatuhum maja'atun wa kana Abu Talibin muqillan kathiral aulad. Nah jadi ceritanya pada waktu itu Abu Talib ini jelek orang susah, cuma berisi anak banyak. Ya kebanyakan orang susah kayak itu. Kali tapi ada gawian berulah anak timbang banyak kayak arwah bapak ulun orang susah termasuk orang bahari bisi anak nih banyak 17 anak karena Mbak Isa kada ada TV kada ada listrik kada ada painanan jadi bini diulah painanan anak terus setahun sekali ini beranak alahan pada itu jajing anak berintit. Jadi Abu Talib ne napiana nang pina lapar anu wade sambil makan kalau pina anu aduh ya parut le aduh ini wade makan sambil aja pian kada bapak sambil minum ulun bakisah pian makan aja jangan tahu kada bapak aman aja. Nah jadi Abu Talib ini orang miskin dan banyak berisi anak.
Faqala alaihi salatu wassalam li ammihil Abbas bin Abdul Muttalib, Nabi Muhammad orang anum tapi pemikiran orang tua. Nah ini Nabi Muhammad ini orang anum tapi pikiran tua. Terkadang ada kita nih orang tua pikiran anak. Ada tua aja umur cuma pikiran anak terus. Ada anak kita. Cuma lain di orang kita sini bang. Nah orang jauh 400 km mulai sini jauh benar. Nah Nabi Muhammad ini kalau melihat keadaan orangnya pemalasan hati bagus, datang mendatangi paman nih, saikungnya banyak bisi paman. Abu Thalib paman Sidin juga, Sidina Abbas datang paman Sidin juga. Dia datangi Sidin kasih tuh melihat kalau nilai Mamarina nih orang baik cuma ekonomi miskin dan anak banyak. Jadi Nabi mendatangi Sidin Abbas. Apa datang ke situ? Berucap Sidin, inna akhaka Abu Talibin kathirul iyal wan nas fima tara min asyiddah fantalik bina ilaihi linukhaffifa min iyalihi ta'khudhu ahadan wa ana wahidan. Ujar Nabi memandiri. Ulun baca bahasa kitanya aja. Datang kalau ada paman Sidina Abbas, paman ulun lihat dang sanak pian Abu Thalib itu nakasian Sidin banyak anak lawan ekonomi kasihan kada tapi tajangkau kayak apa yuk paman pandepat ulun kan orang anomnya tuh bagus membawa pandiron orang tua kayak apa pandepat ulun paman ayeuna kita maringani paman Abu Thalib itu anak Sidin banyak. Ulun maambilakan anak Sidin saikum, pian saikum supaya bakurang paman nih tanggungan kasihan kalau orang miskin lah. Ampun maaf ulun lah nang kita pernah miskin di sini mun ada nang miskin pancarian kade cukup gesan sehari dimakan setengah hari habis omang alih benar manganganakan duit ten. Nang mana harus ditukar bingung kalau orang kada berduit. Maaf ulun maaf mungkin kita di sini pernah ada sebagian mungkin nang baharinya kita pernah kada nyaman hidup anak banyak SPP mahadang sepatu anak rabit nukar beres sepatu anak kada ganti tukarakan sepatu parut kada kau makan kayak apa nih. Ayo rasakan nang pernah miskin itu nang pernah miskin tuh maunya sugih pemberian orangnya insya Allah kayak itu karena merasa akan bahari aku nih miskin cuma maunya miskin lah sugih mbah tuh kada ingat di bawah seorang miskin mak tak lalu tuh nih melihat orang miskin mah hina-hina mantangan kita sugih sudah jangan. Namun kita pernah merasakan miskin merasa tak bujuran merasakan. Nah jadi Nabi Muhammad ini membawai paman Sidina Abbas. Paman kita ambil akan anak paman saikungnya Abu Thalib nih. Kasihan Sidin ulun ambil saikung pian saikung paman lah. Cuma aja Sidin jangan Sidin nama anu kita datangi Sidin. Ulun baca akan bahasa kitanya aja bahasa Arabnya panjang. Maka setelah Nabi Muhammad memberi saran ini apabila nang anum kepada nang tuha itu memberi saran ngarannya. Amun nang tuha kepada nang anum tu nasihat ngarannya. Setelah Nabi Muhammad memberikan arahan, memberikan tadi saran, sekali paman Sidina Abbas ni mau, ayo jisin kita datang nambah dua tadi kepada Abu Thalib. Oh ucapan Nabi Muhammad, paman ulun ampun maaf cak bahasa kampung kayak itu ulun ampun maaf dipian bukan apa-apa ada rencana ulun nih hendak maharagukan anak pian saikung beto paman Abbas nih saikung mah ambilakan hakun lah pian uji Abu Thalib mah hakun benar coba itu marina kita lah menang kita nambah duit lah anak Sidin kada usahakin kita bawa ke rumah diam kita carikan gawian aja oma nang mama himung benar himung. Nah maka himung orang itu pian larang harganya. Di situ kadang-kadang orang bisa di mata masyarakat Sidin biasa-biasa aja tapi dalam pandangan Allah Sidin orang mulia. Kenapa?
banyak menggembirakan orang, mencariakan orang gawian, mau ulahkan orang supaya jangan kada berduit, artinya supaya berduit dicariakan gawian. Nih ya kayak ini nama ragu kan. Datang berduaan memarina anak kemanakan lima ambil saikong. Jadi setelah itu ada kesepakatan, maka Abbas ambil Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, dan si Rasulullah SAW ambil saikong, yaitu Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Nah jadi bagus saya kita tuh cila, namun diberi Allah lebih, duit lebih, beisi. Itu kan hakikatnya ampun Allah, halnya Allah memberi ke kita. Bagus saya pian beiti kalau ada keluarga kita yang masih ekonominya terpuruk di bawah, bagus saya dibantu. Kalau anak sidin ngalih sekolah, kalau anak sidin kada kau bayar SPP, bayar ya kan? Itu akan berharga dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau kada diketahui masyarakat. Nih kisah ini ulun kisah kapian, karena terkadang-kadang kita hidup zaman sekarang nih, kita kada peduli orang miskin, kada tahu manahu. Padahal orang di rumah bakuriak cuma dilihat saja, pina nyaman di rumah kasihan. Namun tadangan anak sidin bertangisan hendak menukar es krim, sampai dimarahi mamanya. Bukan kada hendak menukarakan, duitnya nang kada. Itu masalah. Nah jadi kita lah siapapun nang diberi Allah rezeki lebih bagus membantu orang nang kada mampu. Andaikan itu bukan keluarga kita, apalagi keluarga kita. Nya guru jemang muya dia aku tarus arah. Nya guru kada baik kondi aku arah sidin kada baik. Yang penting tuh kita berbuat baik tanpa harus mencari baik. Artinya mennya kita berbuat baik arah kada diberi sebaik kada apa? Karena kita baik tujuannya mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pelajaran sedikit yang ulun baca ini, mudahan tak pakai di kehidupan kita. Paling kadalah kita berisi hati dan kasih sayang kepada orang-orang lain. Amin ya rabbal alamin. Mbah itu punya rasa kelawasan lah tolongnya pada hina. Ulun membaca akan aja satu matumat aja. Habis itu setelah diambil saikong, Nabi Muhammad mengambil saikong, Sayyidina Abbas saikong. Fakana fi kafalatihi ka ahadi auladih. Liati anu Nabi Muhammad maharagu sapupo nang kaya anak seorang. Pada sapu sekali kawitan bedang sana diambil dibawa ke rumah nang kaya anak seorang diharego. Nabi Muhammad le akhlak sidin luar biasa. Ila anja'atin nubuwatu, sampai datang risalah kenabian. Jadi Sayyidina Ali itu umpat Nabi sebelum menjadi Nabi sampai menjadi Nabi. Oleh karena sarumah cilai pamanai lawan orang baik, kan Nabi ini orang baik kalau lawas Sayyidina Ali tak kumpul di situ mulai belum jadi Nabi sampai diangkat menjadi Nabi. Oleh karena sarumah lawan orang baik, Sayyidina Ali pasti umat baik juga. Nah ini guru-guru ulun bahari anu pintaran cari kasandaran nih iya kawan ngarannya. Namun kita nih jadi sini sudah bukan orang soleh. Ayo bakawan orang soleh. Kalau kita nih mau tak umpat jadi orang soleh, kita nih jadi sini kada pang orang berilmu karena kada menuntut ilmu. Bagus saya bakawan orang nang berisi ilmu. Kalau ilmu tuh tak dapat juga kita nih sedikit. Karena apabila bakawan anak orang berilmu, sekadang-kadangnya kita ada pandir sidin tentang ilmu nang kita serap. Akhirnya kita dapat pengetahuan. Nah itu ngarannya kasandaran. Nah ulun kisahkan ini supaya menjadi iktibar pemikiran atau pendapatan kepada kita bersama. Karena Sayyidina Ali salumah lawan orang baik, Sayyidina Ali pun jadi orang baik. Tapi namun kita nih lah sebaik-baik kita acil-acilai paman ulun beretan kawitan seberetan ading-ading kakak-kakak. Sebaik-baik kita nih lah namun bakawan orang nak
kada baik terus. Kita lambat tahun menjangkit. Kita kada jadi baik juga. Tapi sejahat-jahat kita nih lah. Ayo di kampung umpamanya orang menganggap kita nih paling jahat umpama. Tapi mau aja kita nih bakalan orang baik, mangawani orang baik. Akaina jilai bagi sirai sifat nang kada baik itu jadi baik. Nih contohnya Sayyidina Ali tadiam di rumah orang nang baik, akhirnya Sayyidina Ali jadi baik. Di mana kebaikannya? Sayyidina Ali cilai ketika orang menyembah berhala, ketika orang keras kepala, Sidin kada lamahan dan kada bisa umpat menyembah berhala. Kenapa? Karena takawan saruma lawan orang nang baik, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu juga kita, anak-anak kita, keturunan-keturunan kita, ayo cariakan kawannya yang baik. Maka insya Allah kita jadi anak kita mau baik. Tapi mau anak-anak kita tanpa kawan nang orang nang mahir melawan kawitan, kita boleh ke rumah anak kita melawan juga. Tamahir anak kita ini tanpa kawan nang bepandai saanu anjing, saanu babi, saanu anjing, saanu babi. Wah ini kekanakan banyak pandil kayak itu anjing ya, kada bagus-bagus kepintarannya. Katukan budak HP. HP itu bisa anu anjing, sanu babi, sanu iya jadi keseharian sedikit kawitan kita salah anjing gitu. Uma jangan bintarnya kasihan abah, kasihan mama. Ayo jangan manggawi-gawian nang cager maulah hati kawitan sakit. Hidup kada bebarakah bintarnya. Namun kita ini tapak kawan, ketujuh orang berjalan terus. Kita berjalan terus kinanya. Mun kita ni katujuh kawan orang menongkrong nang kada bermanfaat, banglanya ada yang nang bermanfaat je, cuma mun nang kada bermanfaat pas kaina kita ka itu juga. Ayo paman-paman acil-acil kita dorong semangat anak-anak kita cariakan kawan-kawan yang baik, dan itu pun belum tentu baik. Kita nih sudah mencariakan lingkungan baik, kawan-kawan yang baik, tentulah anak kita baik. Belum tentu, apalagi nang nyata kada kawan orang baik. Jadi mudahan anak cucu keturunan kita beriman, beruntung, bertuah. Karena itulah harta kesugihan kita. Sesugih-sugih kita namun anak kada beriman, kada beruntung, kada bertuah, cilai umat tatapai kita susah. Sesusah-susah kita hidup pun anak baik aja seberadaan sugih kita. Apalagi hartanya sugih, anak baik beradaan mah sugih benar. Rasa surga hidup kita. Mudah-mudahan Allah menjadikan anak keturunan kita menjadi orang baik yang dimaksud dalam syariat Islam. Nah imbah itu pulang sedikit lagi lah, dikit belum setengah jempang lagi, cuma lawas sebentar saya. Fajaba ayatan Zaid bin Harisah ibnu Surahbil al-Kalbi maulahu alaihi salam. Dan umpat masuk Islam juga siapa? Zaid bin Harisah. Nah Zaid bin Harisah ini adalah budaknya Nabi Muhammad SAW. Cuma Nabi ini bahasa budak tuh bahasa bahari, bahasa ini pembantu. Tapi Zaid ini walaupun pembantu Nabi Muhammad, di rumah Nabi kadang merasa pembantu. Karena apa? Nabi makan berimbai, Nabi memakan yang nyaman sama nyaman, sakit sama sakit. Jadi Zaid bin Harisah ini budak Nabi, pembantu Nabi, tapi karena akhlak Nabi, Sidin kadang merasa jadi pembantu. Amma adalah akhlak Nabi ini luar biasa. Mudahan kita berakhlak kayak Nabi Muhammad SAW. Kadang kau beritaan sedikit barang sapali, barang jangan kadilelu. Cuma kita mendengar cerita Nabi itu niatakan acil-acilai, jangan niat mendengar aja. Niatakan hendak memakai cara mah orang siapa kapan cara mahnya, nang jauh, kanang parak, kanang anum, kanang tuha. Niatakan kisah memakai. Insya Allah tak pakai apabila ada niat memakai. Nah habis itu wa kana al-mutabanna mu'tabaran kabni hakikin yarisu wa yuras wa ajabat aidan Ummu Aiman, dan masuk Islam juga Ummu Aiman. Pernah pian mendengar Ummu Aiman ini terakhir kisah ulun. Nah supaya ada pelajaran yang dapat kita ambil.
Ummu Aiman ini acil-acilai orang nang manggini mama Nabi ziarah ke makam abah Nabi. Kan abah Nabi ini meninggal terlebih dahulu ketika 2 bulan Nabi dalam kandungan. Setelah itu dibawalah ziarah Nabi ini mengunjungi kuburan abah. Maka ulun sambet lempian dan di pengajian, amun ziarah kakawitan jangan surangan, anak dibawa cile supaya tahu lawan arwah kai, supaya anak tahu lawan kubur arwah nini. Jelesakan nih pintarayana berkat sidin mama muni ada, berkat sidin mama muni sapula, berkat sidin naka ikam nih ada. Jadi ikam harus baik lawan arwah nini arwah kai. Banyak cucu nang kada ingat wan kai, banyak cucu kada ingat wan nini. Jangan mengatakan, jangan menziarahi, karena kadada masukan pelajaran untuk mengingat mereka. Jadi apabila pian ziarah, anak bawa parang, bawa banyu, bawa yasin. Nah kayaknya sambil membaca yasin, bawa belingai. Nah ini kuburan kai jangan sampai sabar, kuburan ini jangan tagah. Sidin berjuang gesan kita supaya anak kita ini menjadi tradisi mengatakan jasa orang yang sudah berbuat baik kepada inya. Itu maksudnya. Nah jadi setelah ziarah mama Nabi ini membawa Nabi Muhammad umur kurang lebih 6 tahun, membawa juga Ummu Aiman ini. Nah coba lihat aja, orang kayaknya sakupuknya dijadikan Allah, kita sakupuk tuh bahasa Martapura, bahasa kita ini sapadan. Nah Ummu Aiman ini membantu mama Nabi Muhammad SAW. Berarti pembantu mama Nabi, karena Ummu Aiman ini budak oleh Abdullah. Setelah meninggal mama Sidin, maka diharagu oleh Ummu Aiman. Nang membuat bulik ke kota Makkah itu Ummu Aiman. Nah, Ummu Aiman tadi dikawinkan oleh Nabi Muhammad dengan Zaid bin Harisah. Hancur orang nang ini membantu mama Nabi. Zaid bin Harisah membantu Nabi. Dikarenakan sama-sama orang baik membantu kepada orang baik, dijodohkanlah oleh Allah dengan bertemu orang baik. Namun kita baik aja, acil-acilai pamanai, insya Allah tatamu jodoh nang baik. Nah, nang halus-halus tangan nang belum kawin. Ikam jangan berharap dapat bibinian soleha, namun ikam kada soleh. Ini pintaan mudahan dapat bini solehah, surang salah. Kada mau. Asal bila kita baik, kena Allah beri enang baik juga. Ini contohnya ada kitabnya nah, ulun bacakan kitab Nurul Yakin, ulun belajar tahun 1997 di wadah guru Nasih bahari anak guru Badrudin pimpinan Darussalam periode ke-8. Itu jasiden apabila orang baik kita ditamuakan yang baik nih. Contohnya Ummu Aiman berjodoh dengan Zaid bin Harisah karena sama-sama baik. Jadi insya Allah namun kita berisi anak lelaki nang baik, insya Allah dapat nang baik. Namun kita berisi anak lelaki bibinian nang salehah, kita dapat nang bagus juga. Cuma kita sebagai mama abah jangan berputus asa. Selalu kita doakan mudahan anak cucu keturunan kita dapat pasangan nang baik. Jadi pian-pian abah ulun mama ulun nang tua-tua leh nang anom acil-acil paman-paman mun berdoa, jangan duit aja dipinta, jangan harta aja pinta akan anak-anak kita nang belum berjodoh, mudahan dapat jodoh nang baik. Kenapa? Karena pesan akhir dari ulama, man zawwaja mauliyatahu birajulin salihin faqad adkhalaha fil jannah. Barang siapa mengawinkan anak perempuannya dengan lelaki yang bagus, maka sama memasukkan anak bibinian kita ke dalam surga. Anak bibinian kita cilai muntakawinun orang bagus, anak kita sama masuk surga. Kenapa?
anak kita kada pernah menangis, anak kita merasa nyaman hidup di rumah, diperlakukan lakinya dengan baik. Kenapa lakinya bagus? Tapi mun lakinya kada bagus ya anak kita haur-haur menangis aja. Jebuli kakawitan kenapa? Kenapa jangan oma kenapa dirujaknya mah aja. Kada rujak aja macam-macam. Karena salah sedikit ditampilingnya oma kasihan anak bibinian kita. Nah mudahan anak cucu keturunan kita menyampai isi jodoh, mudahan diberi Allah jodoh nang baik-baik. Kenapa jadi ulun menyarankan kasih itu ulun ni kada bisi minanto belum. Jadi tutian mam berdua terus lamun bisi minanto mudahan taminanto nang bagus-bagus. Iya lah mudahan. Mudahan orang sangayam ni ada nang mau juga. Iya. Kada enak pak ya kada bapajon berpaksaan juti ya. Nah kenapa pulang nak kasih tau? Allah subhanahu wa ta'ala alam. Oleh karena ulun kada melihat muhapian, kada tahu apa kapian yang mengantuk atau mendengarkan atau hendak memakai tahu. Jadi ulun sudah hingga sini aja dulu. Mudah-mudahan nang sedikitnya ada manfaat, ada barokah, dan mudah-mudahan kita beritaan nang sampai ke sini berkat mengabulkan undangan atau saruan saudara kita. Mudah-mudahan juga hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sepeda motor nang kita bawa, mobil nang kita bawa, batis melangkah di jalan, mudah-mudahan semua menjadi saksi Allah Subhanahu wa taala, bersaksi di hadapan Allah bahwa kita berkumpul untuk baik-baik, untuk kegiatan baik, dan mudah-mudahan dunia akhirat kita menjadi baik. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu